Ata Kiki e prikichi. E ta bon skondí den palu di shimaruku, meimei di tur e blachinan. Einan ningun bestia no por mir'é. Kiki tin masha miedu. Tur kos rònt di dje ta spant'é. Anochi, Kiki tin miedu di luna. Den dia, Kiki tin miedu di solo. Solo ta asina grandi. Solo ta hari ku Kiki, pero spantá Kiki ta bula bai. Kiki tin miedu dje kadushinan. Nan ta largu, flaku i peligroso. Nan ta yen di sumpiña skèrpi. Nan por hinká mi, Kiki ta pensa, i purá e ta sigui bula. Ata e bestianan di mondi, buriko, kabrito i yuana. Hey, Kiki spantá! Bo ke hunga ku nos? Pero Kiki no kier hunga. E tin miedo di e bestianan. Tin di nan ta grandi i tin di nan ta grita duru. Kiki ta bula pasa ful rond di hooiberg. E tin miedo di e sero. E ta asina halto. Di eyriba biento ta supla duru. Solo ta grita, Hey Kiki! Para pa nos kombersá, no? Ma tur spantá Kiki ta bula bai. Awor sí Kiki ta hopi kansá. Poko poko i yen di miedu e ta baha. E ta baha riba un kadushi. Hey! Mi por! Mi por para bon bon riba e kadushi! Kiki no tin miedu di kadushi mas. Diripiente Kiki ta tende gritamentu. Oy! Mi no por baha riba sumpiña! Asina un otro prikichi ta grita. Wak kon ami ta para! Kiki ta grit'é. Poko poko e otro prikichi tambe ta baha riba un kadushi, nèt banda di Kiki. E e! Bèrdat e sumpianan no a hinka mi? E dos prikichinan ta kombersá te lat. Maña meinta nan ta topa atrobe banda di seru di Hooiberg. Huntu nan ta bula bula te na tòp.